Ирхи хӑна. Тепӗр хутчен ырӑ ир пурне те, пурне те. Яланхиллех пирӗн пата ир-ирех маттур та пултаруллӑ хӑна килсе ҫитрӗ. Паян пирӗн патра хӑнара Сергей Петров, чӑваш эстрада юрӑҫи. Ырӑ ир пултӑр сире тата ырӑ ир пултӑр куракансене. Сап салам. Салам пултӑр. Сергей, эс таҫта та вӗреннӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче те, ӳнер институтне те пӗтернӗ вӗт-ха эс. Унсӑр пуҫне тата ӑҫта-ха? Чӑваш патшалӑх университетне ку ҫул пӗтертӗм ӗнтӗ. Аха, пурӗ пӗтӗмӗшле илсен 10 ҫул вӗрентӗн. 10 ҫул пулчӗ ӗнтӗ. Халӗ вара хӑв ачасене вӗрентетӗн эсӗ. Халӗ ачасене хам вӗрентеп. Чаплӑ юрӑҫ анчах мар апла пулсассӑн тата чаплӑ педагог. Мӗнлерех ҫак ӗҫ? Кӑмӑла каять-и? Чӑнах та, учитель, учитель ӗҫӗ вӑл пӗренчен йывӑр ӗнтӗ. 5 ҫул вӗренетпӗр те, 5 ҫул вӗренсе, мӗнле калас, предмет, предмет вӗрентме пире диплом параҫҫӗ. Эпир ӗнтӗ ӑна вӗрентме пултаратпӑр. Чӑнах та, учитель ӗҫӗ пӗр енчен интереслӗ. Ачасемпе ӗҫлетӗн, ачасене юратма пӗлмелле, вӗсене пӗлӳ пама пӗлмелле. Тата хамӑр учительсем хамӑра ялан вӗренсе пыратпӑр тата мӗн ҫитменнине хамӑр вӗренетпӗр, вӗсене тултарса пыратпӑр. Мӗн ҫитменнине илетпӗр ӗнтӗ хамӑр хушӑ ӗҫлесе. Акӑ тата интереслӗ самант. И халӗ сана юрлама йывӑртарах, яваплӑрах пек туйӑнмасть-и? Эсӗ тухатӑн сцена ҫине, сана халӗ куракансем ахаль анчах курса киленсе лармаҫҫӗ, тата хак пама пултараҫҫӗ вӗт. Пултараҫҫӗ. Вот ҫакӑн пирки шутламастӑн эсӗ? Е йӑлтах манса каятӑн? Сцена вӑл сцена, ӗҫ, педагогика вӑл педагогика тетӗн. Мӗнлерех? Халь ӗнтӗ эпир кашни юрӑҫӑн вӑл, кашни юрӑҫ хӑйне валли вӑл ирӗклӗ жанр суйласа илме пултарать. Кам чӑваш халӑх юррисене юрлать, кам ытти попса тепӗр вырӑсла каласан ҫӗнетсе тунӑ юрӑсене юрлама пулать. Е, е ҫӗнетсе тунӑ чӑваш халӑх юррисене те юрлама пулать. Манӑн репертуарта ӗнтӗ мӗнле калас, чӑваш халӑх юррисене те юрлатӑп ӗнтӗ, тата хамӑр эстрада юррисене те юрлатпӑр. Вот вӗсене пӗрле пӗрлештерсессӗн концертра юрласан вӑл тата интересно, интереслӗ ӗнтӗ пӗринчен. Вӗренекенсем ҫӳреҫҫӗ-и концерта, кураҫҫӗ-и, сана хак параҫҫӗ-и? Апрелӗн 19-мӗшӗнче концерт пулчӗ. Унта ӗнтӗ ман вӗренекенсем килчӗҫ, курчӗҫ, тӗлӗнчӗҫ ӗнтӗ, савӑнчӗҫ. Вот Сергей Германович сирӗн концерт лайӑх пулчӗ терӗҫ. Татах та килетпӗр тесе каларӗҫ ӗнтӗ. Вот концерчӗ чӑнах та илемлӗ пулчӗ. Хушса хурам-ха эп Хангана курнӑ, чӑннипех те тӗлӗнсе тӑтӑм. Сергей Петровӑн, Сергей Германовичӑн ачисем ташларӗҫ унта вӗсем. Ташлаҫҫӗ, ҫапла вӗсем хавхалантараҫҫӗ, алӑ Ман вара ҫупаҫҫӗ. тата тепӗр ыйту ҫуралчӗ тӳрех. Ҫак концерт хыҫҫӑн апла пулсан вӗренекенсен йышӗ чакмар-и сирӗн уроксенчен? Никам та каймар-и? Е хутшӑнчӗ халӑх? Вӗренес килет ҫакӑн пек артист панче тесе. Ыйтаҫҫӗ, шӑнкӑравлаҫҫӗ. Сергей, Сергей тесех калаҫҫӗ ӗнтӗ, Германович мар. Шӑнкӑравлаҫҫӗ, эс хӑш шкулта сирӗн патне вӗренме килме юрать-и тесе. Манӑн унта шӑпах та кружок ертсе пыратӑп эпӗ. Вокал уйрӑмӗ пур. Эстрада, эстрада юррисене юрлама пӗлмелли кружок ертсе пыратӑп. Халь ӗнтӗ иккӗмӗш ҫула карӗ. Меломан ятлӑ. Вот унта вырӑсла юрӑсене юрлатпӑр. Камӑн чӑваш юрри интереслентерет, интересленет кам, чӑваш юррисене те вӗренетпӗр, юрлатпӑр. Апла пулсассӑн халӑх ҫителӗклӗ. Сан пата ҫырӑнма йывӑр. Мӗнле калас, шӑнкӑравлаҫҫӗ. Халь ӗнтӗ пирӗн интернет. Ҫамрӑксен тата пурте халь интернетпа ӑнланатпӑр эпир. ВКонтакте те пӗр ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ сайт. Унта та ҫыраҫҫӗ. Мӗнле тупмалла сире, мӗнле шырамалла. Эпӗ ӗнтӗ унта пӗтӗмпех каласа паратӑп вӗсене, ҫырса паратӑп. Сан кружокна шкул ачисем кӑна мар ҫӳреме пултараҫҫӗ. Аслӑ аслӑ, мӗнле калас, аслӑ ҫынсем те пысӑк, калас, хӑйсен ҫулӗпе пысӑккисем те килме пултараҫҫӗ. Чи аслӑ ҫынӗ миҫере сан вӗренекен? Ох, пӗри пулчӗ ӗнтӗ, пӗри 25 ҫулта пулчӗ. Эпӗ кӗҫӗн пӗчӗк ҫул тесе мӗншӗн калатӑп? Саккӑртан пуҫласа 16 ҫултарин, вӑл ӗнтӗ шкулти мӗнсене ӗнтӗ, пӗрремӗш класран пуҫласа тӑххӑрмӗш класс тарин ҫавсене. Вӗсем ӗнтӗ вӗсем е студентсем пулма пултараҫҫӗ, е таҫта ӗҫлекен ҫынсем. Ман тепӗр ыйту пур-ха вӗрентекен пулнӑ май. Пӗчӗк чухне вара, ача чухне эс вӗрентекен пулма ӗмӗтленнӗ-и? Вӗрентекен пулма ӗмӗтленмен. Эпӗ ӗмӗтленнӗ врач пулма. Мӗнле калас ӗнтӗ, шкултан килеттӗмӗрччӗ те тухтӑрла вылянӑ. Шкултан вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн тухтӑрла вылянӑ. Хамӑра аппапа пӗрле сиплев ӗҫӗсене пурнӑҫланӑ пӗр-пӗринпе ӗнтӗ. Сан мӗн ыратать? Пуҫ ыратать-и, Сергей? Ыратать. Айта апла пулсан сана эмел паратӑп. Эмел вырӑнне ӗнтӗ аскорбиновая кислота, аскорбинка пулнӑ. Вот. Ун пек шутламан. Кайран вара тӑххӑрмӗш класс пӗтерсессӗн культура училищине вӗренме кайма тӳр килчӗ. Юрлама вара ачаранпах юрататӑн? Юрлама ачаранпах. Ҫиччӗмӗш, ҫичӗ ҫулта пулнӑ чухне юрлама пуҫланӑ ӗнтӗ. Мана ӗнтӗ кукка, халь ӗнтӗ вӑл леш тӗнчере, йывӑр причина пултӑр. Ҫав ӗнтӗ пире концертсене илсе ҫӳрерӗ, вӑл купӑсҫӑ. Пире ӗнтӗ купӑспа каласа пире юрлаттарнӑ. Юрланӑшӑн пире мӗнле калас ӗнтӗ шоколад та панӑ, лимонад та лимонад парнеленӗ. Уншӑн эпир савӑннӑ питӗ. Укҫа ыйтман. Паллах. Апла пулсан сцена ҫинче эсӗ ҫичӗ ҫултанпах. Сцена ҫинче халь манӑн пулать 10 ҫул. Пысӑк сцена ҫинче пулни 10 ҫул пулать. Ак ҫак 2006 ҫулта эпӗ Шупашкара килтӗм те, манӑн ӗнтӗ чи юратнӑ педагог тупӑнчӗ унта, шӑпах тата вӑл Семенов Михаил Михайлович. Вӑл вокал уйрӑмӗпе пире вӗрентрӗ. Ҫавӑн патӗнче эпӗ тӑватӑ ҫул ҫӳрерӗм ун патӗнче. Кайран вара унӑн шӑллӗ ертсе пычӗ вокал уйрӑмне, вӑл Валерий Михайлович Семенов. Вот. Мана ӗнтӗ каларӗ, Сергей терӗ, айта-ха ҫӗнӗ юрӑ ҫыратпӑр терӗ. Композиторсене е ытти караоке юрласа ҫитет терӗҫ мана. Вара ӗнтӗ ҫӗнӗ юрӑ ҫырма тиврӗ. Вӑл сарӑ хӗрсем ҫинчен пулчӗ. Сарӑ хӗр. Ҫавӑн пек чупса ҫӳренӗ чухне пуҫа кӗрсе юлчӗ ҫинче сӑмахсем, кайран сӑввине ҫыртӑмӑр. Сӑввине ҫыртӑм, тӗрӗслеме патӑм эпӗ. Хам ҫырни, мӗнле калас ӗнтӗ, тӗрӗс пулмасан та пултарать. Вара ӗнтӗ сӑвӑҫсене тӗрӗслеме патӑм, йӗркелех Сергей терӗҫ. Вара ӗнтӗ аранжировка туса юрӑ, пӗрремӗш юрӑ пулчӗ, сарӑ хӗрача. Да, кӗпи те сарӑ ҫӳҫлӗ ҫӗмӗрт куҫлӑ хитре хӗрача. Урама тухса ҫӳретчӗ ӑшшӑн йӑл кулса. Сасси унӑн питӗ уҫӑ, илет тыткана. Ташшине те маттур ташлать алӑ ҫупкана. Сарӑ хӗрача. Илӗртет мана сарӑ-сарӑ хӗрача, юратӑп сана. Вот ҫавӑн пек пулчӗ. Ку юрӑ чӑн-чӑн хит пулса тӑнӑ. Хит пулчӗ, пулса тӑчӗ. Мӗнле калас ӗнтӗ, пӗтӗм халӑх итлерӗ ку юрӑ, килӗштерчӗ. Тавтапуҫ терӗҫ, питӗ кӑмӑла карӗҫ сан юрӑ терӗҫ. Тата ун хыҫҫӑн вара интерес кӗрсе кайнӑ хыҫҫӑн тата ҫӗнӗ юрӑсене хайлама, ҫырма пуҫларӑм. Ҫавӑн пек ӗнтӗ. Маттур тесессӗн тата кӑмӑл ҫӗкленет. Эп сана пӗрремӗш хут сцена ҫинче Чӑваш академи драма театрӗ умӗнче куртӑм. Ун чухне хула уявӗччӗ. Вара Сергей Петров терӗҫ ун чухне юрлама пуҫлатӑн анчах. Яш каччӑ сиксе тухрӗ, вирхӗнсе тухрӗ вӑл сцена ҫине. Санӑн ҫав тери вӑйлӑ энергетика тесе палӑртатӑп. Вот ун чухнех эс ҫунтартӑн. Халӑха тӳрех ҫапла тыткӑна илтӗн. Тыткӑнларӑн чунсене. Питӗ вӑйлӑ, питӗ вӑйлӑ пулчӗ ун чухне. Эп питӗ тӗлӗнсе тӑтӑм. Эп ун чухне культура институтӗнче вӗреннеттӗм. Эсӗ те унтах вӗренеттӗн ҫапла. Куркалаттӑмӑрччӗ пӗр-пӗрне. Куркалаттӑмӑр. Общежитире. Общежитинче. Ӑнсӑртран. Ҫӑкӑр патне кайнӑ чух. Ҫемье шутланисем пулнӑ. Интереслӗ вот. пулнӑ. Эп питӗ-питӗ маттур тесе палӑртса питӗ тӗлӗнтӗм ун чухне чӑнах. Тавах, тавах, тавтапуҫ. Халӗ те эс ҫапла энергетикӑнпах ӗнтӗ сцена ҫинче халӑха тӗлӗнтерме пултаратӑн. Хӑҫан концерт йӗркелетӗн-ха тепре? Халь тепре ӗнтӗ пирӗн ҫак хӗлле йӗркелес кӑмӑл пур-ха. Ҫак Ҫӗнӗ ҫул иртсен, Ҫӗнӗ ҫул иртсессӗн кӑмӑл пур-ха ман йӗркелеме. Пӗччен пулмасть-ха вӑл, вӑл ӗҫ. Вӑл пӗр-пӗринпе ҫыхӑнса ӗҫлесессӗн пулать ҫын пек ӗҫ ӗнтӗ. Лайӑх уяв тӑвас пулсассӑн пӗр-пӗринпе ӑнланса, пӗлсе ӗҫлемелле те, ҫавӑнпа вара пӗр ҫын вӑл нимех те тӑваймасть. Ҫавӑнпа коллективно пулмалла. Пӗрлӗхре вӑй. Тесе каланӑ. Вот Вася енчен те эсӗ культура институтӗнче Сергейпа вӗреннӗ пулсассӑн, эп Чӑваш патшалӑх университетӗнче пӗрле вӗреннӗ. Айо. Чӑнах та, халех куркалатпӑр те. Салам тетпӗрччӗ пӗр-пӗрне. Чӑнах та илемлӗ, кӑмӑллӑ пулнӑ. Ун чухне Сергей Петрова пурте паллатчӗҫ енчен те эсӗ пӗрремӗш хутчен вӑл сцена ҫине тухнӑ чухне кӑна курнӑ пулсассӑн, эпӗ вара вӑл паллӑ чухне унпа паллашнӑ. Чӑнах та, эп питӗ вӑтанаканскер хам. Вӑтанма пултарап. Сцена, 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 сцена ҫине тухсассӑн эпӗ вӑтанмастӑп. Ак ҫакӑн пек чухне ҫав пек илемлӗ хӗрсем мана карталанса илсессӗн эп вӑтансах каятӑп. Пит ҫӑмартисем хӗрелсех каяҫҫӗ манӑн. Вот шутлап ӗнтӗ, халь теп хӗрсене мӗн ыйтсассӑн мӗн каламалла-ши теп халь ӗнтӗ тесе. Ну, кайран вара ҫав иртсе каять вӑл. Вот. Ырӑ, ырӑ илемлӗ сӑмахсем каласассӑн. Ҫавӑн пек. Пирӗн патра хӑнара паян Сергей Петров кӗске тӑхтав туса илнӗ хыҫҫӑн эпир калаҫӑва малалла тӑсӑпӑр. Ирхи хӑна. Ирхи хӑна. Аса илтеретпӗр, пирӗн патра хӑнара паян чӑваш эстрада юрӑҫи Сергей Петров малалла калаҫӑва тӑсатпӑр. Сергей. Тепӗр хут салам пултӑр сире. Сап салам. Вот каялла таврӑнар-ха апла пулсассӑн шкул тематики патне. Мӗнлерех-ха хальхи ачасем? Хӑвӑнпа танлаштаратӑн-и? Вот эс шкулта еплерех вӗреннӗ тата вӗсем? Шкулта ӗнтӗ пирӗн вӑхӑтра пирӗн вӑхӑтра ӗнтӗ пӗр вӗреннӗ. Хальхи, хальхи ачасем те вӗренме тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗренеҫҫӗ хальхи ачасем. Пирӗн вӑхӑтра эпӗ ӗнтӗ ялти шкулта вӗреннӗ те Пирӗн ялти шкулта шкула килнӗ те пӗр вӗренес тесе вӗреннӗ, киле килнӗ те ӗҫе пуҫӑннӑ, ӗҫе тытӑннӑ, килте ӗҫсене ӗҫленӗ. Ҫамек ӗнтӗ ӗҫӗ нумай, мана шывне те тытмалла, тасатмалла, ҫумалла. Атте-анне ӗҫре чухне. Чӑнах та, вара ялти шкула ҫӳренӗ чухне урок туса кайманни те пулнӑ. Вӑл ӗнтӗ каҫар, уншӑн ӗнтӗ учительсем ӑнланнӑ, педагогсем, вӗренекен, вӗрентекенсем ӑнланчӗҫ. Ӑнланаҫ, ӑнланнӑ пулнӑ ун ҫинчен. Вот, ну, вӗреннӗ йӗркеллӗ, лайӑх. Тӑваттӑ пиллӗкпе виҫҫӗ пулманччӗ-ха. Аттестат ҫине тӑххӑрмӗш класс пӗтернӗ хыҫҫӑн виҫҫӗ пулмарӗ. Тӑваттӑ пиллӗкпех пӗтертӗм. Ну, хальхи ачасене илсессӗн, халь ӗнтӗ ытларах воспитани енӗпе шкулта ӗҫлеҫҫӗ. Воспитани тата образовани, вӗренӳ тата воспитани ытларах шиклентерет. Халӗ психолог та пур вӗт-ха. Психолог та пур. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшӗ вӑл атте-анне вӑл хӑй те вӗсем хӑйсем те учительсем. Вӗсем чи пӗрремӗш учительсем ачасем ачашӑн. Кайран вӗсем хыҫҫӑн ӗнтӗ шкулти учительсем пулаҫҫӗ. Хальхи, хальхи образование илсен, чӑнах та образовани питӗ, мӗнле калас, лайӑх вӗренӳ. Ҫӗнӗленсе пырать. Ҫӗнӗ методикӑсем, программӑсем улшӑнсах пыраҫҫӗ. Вӗсене тултарсах пыраҫ. Ну, пире ӗнтӗ учительсене, педагогсене вӗренме яраҫ. Кайса килетпӗр ӗнтӗ пӗр хамӑр ӑс-тӑнлӑха хӑпартма. Кайса, вот питӗ интереслӗ. Тата хамӑр тата мӗн ҫитменнине килте вӗренетпӗр. Ҫана вӗренсе ӗнтӗ кайран ачасемпе пайлатпӑр. Енчен музыка урокне илсессӗн, ҫак музыка урокне ачасем юратаҫҫӗ мӗнлерех? Ну, ача тӗрлӗ пулать. Ача тӗрлӗ. Чӗрлӗ психикӑллӑ ача та пулать. Чӑнах та, вот кам, кам е юратать, е юратмасть. Анчах та вӑл урока каймалла, ҫӳремелле. Мӗншӗн тесессӗн вӑл программӑра федерально государственный образовательный стандарт йӗркеленипе ҫав ӗнтӗ предмет, музыка вӑл пур. Саккӑрмӗш класчен. Е хӑш-пӗр шкулсенче вӑл ҫав предмет музыка ҫуккӑ, ҫиччӗмӗш класчен анчах. Саккӑрмӗш класра вара предмет искусство пур. Унта ӗнтӗ архитектура, живопись, музыка, театр пӗтӗмпех вӗренеҫҫӗ. Вот ман тата акӑ еплерех ыйту. Ну, вӗренӳ пирки чӑнах та калаҫма пулать питӗ нумай. Сӑмах май, вӗрентекен кунӗ иртсе кайрӗ пирӗн нумай пулмасть. Сана саламлатпӑр, сана саламларӗҫ пулӗ-ха. Нумай. Саламларӗҫ. Каласа хӑварас килет. Ага. Пӗри ирех, ирех килтӗм те ӗҫе. Пӗри ӗнтӗ, мӗнле калас, Сергей Германович, саламлатпӑр сире вӗренӳ кунӗ ячӗпе тесе. Чӑнах та чун савӑнса кайрӗ. Тепри килет те, мӗнле калас ӗнтӗ, темех мар каланишӗн шоколадный конфет парнелекен пулчӗ ача. Темех мар. Ну, вӑл Питӗ кӑмӑллӑ пуль Питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ, савӑнтӑм эпӗ. Тата ашшӗ-амӑшӗсем килчӗ, килсе каларӗҫ. Сергей Германович терӗҫ, пирӗн ачасем сире питӗ юратаҫҫӗ терӗҫ. Вӗсем те кӑштах ӗнтӗ ӑшӑ сӑмахсем каларӗҫ. Ман чун савӑнчӗ. Ман кӑна та каласа хӑварас килет. Паҫӑрхи ыйту ӗнтӗ. Музыка урокӗ килӗшет-и тесе. Чӑнах та ачасене килӗшет. Вӗсем интереспех килеҫҫӗ урока. Вӗренсе килеҫҫӗ. Вӗсем пӗлӳ илесшӗн чӑнах та. Мӗн ҫӗннине ыйтаҫҫӗ. Вот Сергей Германович ку композитор ӑҫта ҫуралнӑ, мӗнле юрӑсем ҫырнӑ вӑл, мӗнле произведенисем, мӗнле композицисем. Халь пирӗн ӗнтӗ ак ҫак шкул ачисем, вӗсем хуларисем ӗнтӗ е ялтисем, мӗн вӑл кантата, мӗн вӑл каватина, мӗн вӑл кант, мӗн вӑл опера, вӗсене вӗсене вӗсем вӗренеҫҫӗ, вӑл мӗнле калас ӗнтӗ содержанине кӗнӗ, кӗнекене кӗнӗ вӑл. Ытти мӗнле произведенисем, симфонисем тата инструмент евӗрлӗ симфонисем ӗнтӗ. Питӗ нумай интереслӗ. Ачасене ҫак юрӑсене итлесессӗн вӗсем ӗнтӗ танлаштараҫҫӗ. Ҫӗнӗ юрӑсемпе хальхи современный тепӗр ӗнтӗ вырӑсла каласан тата классика. Вот ӗнтӗ классика вӑл мелодичныйрах, музыкальныйрах. Унта чӑнах та итлемелли пур нумай. Сергей, хӑв вара мӗнле музыка инструменчӗпе вылятӑн эс? Ну, вӗреннӗ ӗнтӗ. 4 ҫул эпӗ баян вӗрентӗм. Баянпа выляма пултаратӑн? Пултаратӑп. Каласа хӑварас килет ӗнтӗ ҫавӑн пек. Ну, Сергей Германович, ҫак юрӑна каласа пар-ха тесессӗн пулмаҫах сразу калама, мӗнле калас ӗнтӗ, ҫава тӳрех ӗнтӗ каласа пама баянпа. Вара ӗнтӗ нотине парсассӑн эпӗ унпа калама, пӑхкалама, кӑштах кӗввине кӑларма пултаратӑп. Турткалама ӗнтӗ. Ну, мана ытларах килӗшет хальхи, мӗнле калас, синтезатор килӗшет мана. Эп хамӑн юрӑсене те синтезаторпа кӗвӗлетӗп, йӗркелетӗп. Хамӑн ӗнтӗ синтезатора компьютер ҫине пӗрлештеретӗп те вӗсене. Вара ӗнтӗ кунтан юрӑ кӑларса, компьютер ҫине ярса, унта вара илемлетсе ачасене валли вырӑсла калатпӑр ӗнтӗ минусовкӑсем. Хӑвах хатӗрлетӗн? Хамах хатӗрлесе паратӑп. Вӑйлӑ. Маттур. Ку вӑл ӗнтӗ ҫавӑн пекех пысӑк сцена ҫине тухаймастӑн вӑл мӗнсемпе? Юрӑсемпе ӗнтӗ, фонограммӑсемпе. Хамӑр ӗнтӗ хушӑра, хамӑр урокра вӗсене итлесе юрлама пулать. Вӗренме, вӗренме ку питӗ аван. Мӗншӗн тесессӗн халь интернета кӗрсе пӑхсассӑн ҫак юрӑна шыраппӑр та тупаймастпӑр хӑш-пӗр чухне. Е вӑл сасӑпа ҫырнӑ юрӑ, е пулмасть юрлама чӑрмантарать сасси. Вара ҫавӑн пек ӗнтӗ фонограмма ҫырма тивет. Питӗ лайӑх. Ку питӗ лайӑх. Халь синтезатор ҫинче программа функци нумай. Хӑй тӗрлӗ стиль, тӗрлӗ инструмент кӗртсе яма пулать. Вара ӗнтӗ чӑн-чӑн, мӗнле калас, оркестр та ҫырма пулать, что тума пулать. Хӑвӑн юррусене те эсӗ синтезаторпа ҫыратӑн. Хамӑн юрӑсене синтезаторпа ҫыркалап. Мӗнле стиль хушма пулать, мӗнле инструмент. Тата ӗнтӗ аташса илме пулать. Мӗнле калас ӗнтӗ, вариацисем йӗркелеме е мелизмӑсем лартма пулать. Кайран вара ҫак юрӑна хатӗрлесессӗн вара эпир ӗнтӗ аранжировщик патне каятпӑр. Пирӗн Чӑваш Республикинче аранжировщиксем пур. Е мӗнле калас, сас камӑн ӗнтӗ сасси уже ячӗ пур, камӑн, камӑн ячӗ ҫук. Эсӗ вара кампа ытларах ӗҫлетӗн? Эпӗ ӗнтӗ ҫак студент вӑхӑтӗнче Сергей Марковпа ӗҫленӗччӗ. Вӑл питӗ чаплӑ аранжировщик. Пӗтӗм чӑваш эстрада юрӑҫисем уманче юрӑсем ҫыртараҫҫӗ. Вӑл чӑнах та вот ҫакӑн пек эпӗр ӗнтӗ ҫамрӑк, ҫамрӑк та-ха. Пирӗн кӑштах ташламалли юрӑсем ҫыркалас килет. Ҫавӑн пек ӗнтӗ попса тетпӗр. Вот ӗнтӗ вӑл ҫамрӑксем ташлаччӑр, е туй вӑхӑтӗнче, е юбилей, е ҫавӑн пек дискотека. Чӑваш дискотекисем халь ирттереҫҫӗ. Вот ҫан валли вӑл питӗ кӑмӑллӑ. Чӑн тӗрлӗ стильпе ҫырма пултарать вӑл аранжировщик. Тата Залив Пиксалин. Вӑл та, мӗнле калас ӗнтӗ, артистсемпе питӗ туслӑ. Артист нумай артисе ҫавӑн пек юрӑ кӗвӗлесе, аранжировка туса хатӗрлесе панӑ. Юлашки вӑхӑтра эс нумай ҫӗнӗ юрӑ кӑлартӑн. Кампа ӗҫлерӗн? Тӑватӑ юрӑ, ҫӗнӗ юрӑ кӑлартӑм ӗнтӗ. Эпӗ ӗнтӗ ҫак Татарстанра ӗнтӗ вӑл аранжировщик пурӑнать. Халӗ эпир ӗнтӗ интернетпа ҫыхӑнса, хамӑр ӗнтӗ сайтпа, хамӑн нота ҫине ҫырса хатӗрлетӗп те, тата ӗнтӗ сас, хамӑн саса ҫыртарса ӑна ярса паратӑп та, вӑл вара унта хатӗрлет. Фонограмма туса парать ӗнтӗ. Тата, тата ӗнтӗ итлеме, итлесе пӑх тет, Сергей тет, килӗшет-и сана тет, килӗшмесессӗн вара эп ӑна ҫӗнӗрен йӗркелетӗп тет. Вара ҫавӑнта ӗнтӗ тӑватӑ юрӑ ҫыртӑм эпӗ. Пӗр енте сӑмахӗсем Владимир Ермолаевӑн, кӗвви те Владимир Ермолаевӑн, вӑл пушкӑрт чӑваш композиторӗ, тӑвансем савӑнар. Иккӗмӗш юрри вара вӑл хӑмӑр куҫӗсем. Халь ӗнтӗ хӑмӑр куҫсене питех хытӑ килӗштернипе-ши? Мана вара Виталий Иванович Адюков ҫак юрра Сергей терӗ, сана парнелетӗп терӗ, ҫак юрра хатӗрле-ха терӗ. Хам та вара каран итлесе пӑхап терӗ, е мана килӗшсессӗн санран ыйтатӑп терӗ. Ну, юрать терӗм. Апла пулсан Виталий Иванович терӗм, ку юра хатӗрлерӗм ӗнтӗ. Тата тепӗр юрӑ пулчӗ, виҫҫӗмӗш ӗнтӗ, туй кӗрлет. Ӑна эпӗ пӗр икерне ӗнтӗ ҫавна шухӑшласа ҫыртӑм синтезатор ҫинче ӗнтӗ каллех. Ҫавӑн пек мӗнлерех чӑваш пентатоникипе ҫырма пулать тесе. Вара май килчӗ, ӑнӑҫлӑ пулса тухрӗ. Май килчӗ, май килчӗ. Вара ӗнтӗ ҫав тутар чӑва тутар аранжировщикӗ тата тутар мӗнне те кӗртсе ячӗ. Мӗнле калас ӗнтӗ, тутар хӑйӗн мелодикине кӗртсе ячӗ. Эпӗ ӗнтӗ вара ӗнтӗ манӑн мӗнле калас ӗнтӗ пӗтӗм халӑхӑм пек пулса тӑчӗ туй кӗрлет. Ага. Мӗншӗн тесессӗн тутар пентатоники чӑваш пентатоникипе пӗрлӗхсем пур. Тутарӑн ӗнтӗ мелизмӗсем нумай, илемлетмеллисем. Вӗсене украшение тепӗр вырӑсла. Пирӗн чӑвашӑн сахалтарах украшенисем. Пирӗн ӗнтӗ вӑл каллех килет аккомпаниатортан е кам инструментпа каласа пырать, вӑл ӗнтӗ вариацисемпе йӗркелеме пултарать. Арпеджио, вариаци, нумай тӗрлӗ мӗнсем пур, вариантсем. Сергей, мӗн чухлӗ интереслӗ сӑмах пӗлетӗн эс? Арпеджио, вариаци, мелизм. Вунӑ ҫул вӗреннӗ. Вӗсем Вунӑ ҫул вӗренни Ахаль мар. Ҫакна каласа хӑварас килет. Ҫак, мӗнле калас, музыка терминӗсем, вӗсем ҫурри е калас килет пӗтӗмпех Итали енчен ӗнтӗ. Ага, Италинчен килнӗ апла пулсассӑн. Итали чӗлхине опера ҫак музыка терминӗсене пӗлсех вӗренме пулать. Чӑнах та ҫавӑнпа та ак ҫак кам юрлама вӗренет институт культуринче е тата ытти мӗнсенче факультетра ӗнтӗ ҫав юрлас енӗпе ҫавӑнта ӗнтӗ вӗсем ҫак чӗлхене вӗренеҫҫӗ. Итали чӗлхине. Мӗн тери Ют чӗлхене ӗнтӗ. Вӗсем вӑл ҫав чӗлхепех юрлаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн опера Италинче ҫуралса ӳснӗ. И ҫантах ӗнтӗ аталанса пынӑ. Кайран пирӗн патне килнӗ вӑл опера. Верди вӑл хӑй те Итали ҫынни пулман-и-ха ҫак чаплӑ композитор? Верди, чӑнах та. Унӑн баян ҫуралнӑ кун. Ну, хӑйне саламлама пулмасть-ха ӗнтӗ. Чӗрӗ пулнӑ пулсан саламлаттӑмӑрччӗ. Вӑл ӗнтӗ миҫемӗш ӗмӗрте тахҫанах пурӑннӑ. Апла пулин те питӗ чаплӑ произведенисем хӑварнӑ хӑйӗн хыҫҫӑн. Чӑнах та. Мӗн палӑртса хунӑ-ха эс тата вот концерт йӗркелесшӗн терӗн хӗлле пултарулӑхра тата ҫӗнӗ юрӑсем? Манӑн ӗнтӗ чӑнах та клип ӳкересси палӑртнӑ. Клип ӳкересси чӗнчӗҫ ӗнтӗ. Каларӗҫ, хатӗр клип ӳкеретпӗр тесе. Халӗ хальлӗхе ӗнтӗ ҫанталӑк йӗркеллӗ пырать тесе, ун пекех ҫумӑрсем пуҫланмарӗҫ-ха тесе, ҫанталӑкӗ хӗвеллӗ те пулма пултарать тесе каларӗҫ, хатӗр ӳкеретпӗр тесе каларӗҫ. Ӗҫ ӗҫӗ ман. Ҫав шкулта ӗҫлени вӑл кӑлармасть. Мӗншӗн тесессӗн ирхине саккӑрта килетӗн те тата пӗр пиллӗкре е виҫҫӗре таврӑнатӑн киле. Мӗншӗн тесессӗн ак пилӗк сехет параҫҫӗ пӗр кунта ултӑ сехет. Ӑна, ӑна ӗҫлесе пӗтеретӗн те тата тепӗр икӗ сехет, пӗр сехет е икӗ сехет вӑл ӗҫне тума тивет. Ҫапла пулин те ҫӑмӑл мар ҫав вӑл вӗрентекен ӗҫӗ. Чӑнах та. Чӑваш эстради пирки калаҫсассӑн вара сана паянхи юрӑсем сан кӑмӑлна каяҫҫӗ-и вӗсем? Ну, Тен, ҫитменлӗхсем пур? Чӑваш эстради аталанса пырать. Ҫӗнӗ юрӑҫсемпе, ҫӗнӗ артистсемпе стиль стилӗ те улшӑнса пырать. Вӑл халӑха халӑха пирӗн те куракана вӑл интереснӗ, интереслӗ. Тата ӗнтӗ концертсене ҫӳреҫҫӗ халӑх ыйткалаҫҫӗ. Вот паян камӑн концерчӗ тесе ҫак уйӑхра камӑн концерчӗ пулать тесе ыйтаҫҫӗ, халӑх интересленет. Чӑнах та аталансах пырать чӑваш эстради. Ҫӗнӗ юрӑсемпе, ҫӗнӗ стиль. Ҫӗнӗ юрӑсем вӗсем яланах пуянлатаҫҫӗ пирӗн эстрадӑна е Шайне антараканнисем те пур. Ун пеккисем те пур тен. Ну ӗнтӗ ман каласа хӑварас килет ӗнтӗ, чӑнах та чӗлхи пире мӗн пӗрлештерет, вӑл чӗлхе, чӑваш чӗлхи. Юррисем чӑвашла. Вот, анчах та мелоди е вырӑсларан мелоди пулма пултарать, е. Е урӑх ҫӗршывран мелоди ҫемех пулма пултарать. Ку юрӑсем вӗсем йӑран ҫинчи ҫумкурӑк пек кӗмеҫҫӗ-и? Эстрадӑн вырӑсла ыйтмасӑр. Акча Миколаҫ вырӑссем. Чӗнмесӗр. Узурпировать творчество человека нельзя и невозможно тесе калаҫҫӗ ӗнтӗ вырӑссем. Чӑнах та вара камӑн хӑйӗн мӗнле интереслӗ мӗн пур ӗмӗт, ӗҫ, ӑна вӑл интереслӗ интересленсех тӑвать. Унӑн ялан, мӗнле калас, хӑйӗн ҫам пек мӗн тумаллине вӑл шутласа хунӑ пулсассӑн вӑл ӑна тӑватех. Анчах та мӗн уйрӑлса тӑрать та чӑваш эстради, мӗнсем пур. Кам музыка, мӗнле калас, музык, музыкальное образованиепе, вӗренӳпе пуррисем пур, ҫуккисем те пур. Унсӑр пуҫне пӗлетӗн-и, музыка образованийӗ ҫуккӑ ҫыннӑн, анчах та вӑл лайӑх юрлать. Лайӑх юрлать. Ун пеккисем те пур пек туйӑнать Ун пеккисем те пур. Чӑнах та, вӑл талант. Талант. Мӗншӗн тесессӗн вӑл... Ҫут ҫанталӑк панӑ талант. Ҫут ҫанталӑк панӑ талант. Унӑн вӗренмесӗрех, мӗнле калас ӗнтӗ, учитель патне педагог ҫав вокал уйрӑмӗнче вӗренмесӗрех ун сасси янкӑр каять. Вот. Хӑйӗн, мӗнле калас ӗнтӗ, хӑйӗн стиль пение, хӑйӗн юрлани стилӗ ӗнтӗ. Апла пулин те... тембр, хӑйӗн тембрӗ, окраска звука. Апла пулин те пӗр вырӑнта чарӑнмаллине пӗлтермесен те пурпӗрех ҫак парнене, ҫак тупрана ӑна туптамалла. Туптамалла. Тӗслӗхрен эсӗ вот санӑн сасу уҫӑ, янкӑр, эс пурпӗрех ӗҫлетӗн. Енчен те чарӑнатӑн пулсан сас ҫухаласран та хӑратӑн пулӗ-ха. Вот мӗнлерех эс хӑвна хатӗрлетӗн концерт валли? Халь вот манӑн ӗнтӗ вот сасӑсем пулаҫҫӗ тӗрлӗ. Тенор, бас, баритон. Аялти, ҫӳлти сассем. Значит, вырӑсла каласассӑн низкий, высокий голоса. Вот ӗнтӗ. Манӑн хамӑн ӗнтӗ студент чухне тенор пулнӑччӗ. Вӑл ӗнтӗ сас ҫӳлерех ӗнтӗ, высокий, мужской голос тенор. Халь ӗнтӗ кӑштах баритон ҫине куҫӑлса пырать. Мӗншӗн тесессӗн эпир калаҫнӑ чухне калаҫатпӑр та, халь манӑн вӑхӑт та ҫуккӑ. Ҫавӑн пек ӗнтӗ хама упражненисене пӗлетӗп. Ҫав вокальное упражнение теппӗр. Вӗсене каласа пырса хама ӗнтӗ саса йӗркелеме. Вот ун пек тума пулать. Анчах та педагог патне кайни питӗ кирлӗ япала. Халь вӗсем пурте пур. Вӗсем ӗнтӗ тӳлевлӗ. Чӑннипех те институт культурине кайма пулать. Унта ӗнтӗ тӗрлӗ педагогсем пур. Вот саса тепӗр мӗнле калас ӗнтӗ хамӑр ӑс-тӑнлӑха ӳстерме кайса килме пулать. Укҫине шеллемелле мар. Чӑн та Пӗтӗмпе укҫа ҫинче тӑрать. Хамӑр ҫине вӗт-ха. Хамӑр ҫине шеллемелле мар. Халь Чӑваш патшалӑх университетӗнче унта ҫав вокал ӑс-тӑнлӑхне хӑпартас енӗпе мӗн те пур, переподготовка теппӗр. Вот унта ӗнтӗ, унта та кайма пулать, тӑвансем. Вот унта вара аслӑ пӗлӳ хыҫҫӑн кайма анчах пулать ӗнтӗ, тепӗр аслӑ пӗлӳ илес пулсан. Вӗренме пулать. Кӑларӑм вӗҫленсе пынӑ май пурпӗрех халӗ пирӗн питӗ ыйтса пӗлес килет хасан. Пӗр-пӗр ҫак техникӑна уҫса параймӑн-и? Ҫак кӗскен анчах май килет-и? Хӑш техникине-ши? Тен, распевка, пӗр-пӗр чаплӑ распевка пӗлетӗн эс? Вот ирпе. Мӗнлерех пирӗн сассене уҫмалла, вӑратмалла? Мӗнлерех вӑранмалла? Кӑна эп кӑштах кӑштах шӳтлем-ха. Ялта кӑшкӑраппӑр. Ага. Выльӑх-чӗрлӗх кӑларса ярсан чухне сас уҫӑлса кать. Атя! Хӑвӑртра! Кай кунтан! Эй! тесе. Чӑнах та сасси уҫӑлсах кать вара. Нимле вырӑсла каласан нимле распевка та кирлӗ мар. А вот хулара? Хулара ӗнтӗ ҫумра инструмент пулсассӑн мӗнле калас ӗнтӗ гамма юрлама пулать. Вокальные упражненисем питӗ нумай. Хӑйне ӗнтӗ ҫавӑн пек чӗлхене ҫемҫетмелли, йӗркелемелли. Халь ӗнтӗ артистсем пӗлеҫҫӗ, мӗнле калас, зеркало умӗнче хамӑра ӗнтӗ мӗн тума та пулать, сӑн-сӑпата юсама. Чӑн та, ун пек те, ун пек те. Сассине те уҫма пулать, сӑн-сӑпата та. Вӑл ӗнтӗ вот ҫавӑн пек, мӗнле калас, тренировкӑсем кирлӗ. Кирлӗ. Килӗшет. Пӗр вырӑнта тӑмалла мар. Паян кӑшкӑрмас-ха. Юрать. Ну, мӗнех, пирӗн патра хӑнара паян чӑваш эстрада юрӑҫи Сергей Петров пулчӗ. Сергей, юлашкинчен мӗн сунса хӑвартӑн-ха эс? Пирӗн куракансене. Чӑнах та, пурнӑҫ вӑл чи хаклӑ япала теппӗр ӗнтӗ. Ман юрӑн сӑмахӗсем те ҫавӑн пекех. Пурне те сире хаклӑ куракансем тата сире те ырлӑх-сывлӑх сунас килет. Ялан ҫемьере килӗшӳ пултӑр. Юрату ан ҫухалтӑр, телей пултӑр. Пӗр-пӗринпе ялан ҫавӑн пек савӑнса пурӑнасчӗ, чӑваш юррисемпе киле итлесчӗ чӑваш юррисене, вӗсемпе савӑнасчӗ. Кӑмӑл яланах ҫӳлте пултӑр. Тулли кӑмӑл. Тулли кӑмӑл пултӑр. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ сире пурне те. Ак пирӗн кӑмӑлсем ҫав тери тулли. Ма тесессӗн ҫакӑн пек питӗ тухӑҫлӑ лайӑх калаҫу пулчӗ. Сире, сире питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Мана ҫак сӗтел умне чӗннишӗн, ҫавӑн пек ӗнтӗ ҫепӗҫ, ырӑ сӑмахсем калаттарма май панишӗн тата ӗнтӗ хамӑр ӗнтӗ куракансемпе пӗрлешме питӗ, питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Тавтапуҫ сана, Сергей. Ну, мӗнех, туссем, эпир вара ир-ирех вӑранатпӑр, илемлӗ юрӑсем итлеме те манса каймастпӑр. Ирхи салам!